Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Falyaqul khairan aw liyasmut. Sampaikanlah yang elok-elok, sampaikanlah nan bana-bana, aw liyasmut. Kalau tidak, diam, kata Rasulullah. Tirulah ayam. Ayam ka batalu abakotat. Sasudah batalu abakotat. Petandu apa? Ayam tahu bahasa nang kali sampaikannya, nang kali kaluakannya tu nan bana. Bahasa nang kali kaluakannya tu nan elok. Makanya sampaikan. Nan elok tu sampaikan. Nah, sekatiko inyo ka buang ayam tu ndak ada bakotat, donya diamnya. Tiba buang ayam kadang nyo ka keluar tu ndak ada nyorak, ndak ada kotak-kotak, nyo diam saja. Dia sebuah ayam tahu, bahasa nang ka keluar tu ndak elok. Bahasa nang ka keluar tu busuk. Nang busuk tu ndak perlu diimbau-imbauan. Yang kurang lo apa do ayam? Nan bana awak diam-diam saja, ana busuk bimbau-imbauan. Buka aib orang, bimbau-imbauan busuk orang ke orang. Buka-buka aib orang lain ke orang lain. Baca-baca, berarti kurang lo apa do ayam? Ayam mengaji ndak, sekolah ndak, SD sen ndak tamatnya. Tapi ndak amuh nak membaca-baca nan busuk dah. Malah nan elok nan bacanya. Walaupun keluar dari lubang nan sama. Cie lubang no, nan cie talua, nan cie ciknya. Tapi tiba di talua keluar, hanya sampaikan. Tapi tiba di buang air no keluar, hanya diam saja. Alun ada sejarah no ayam tu nama kotak-kotak nyo ka buang air alun ada lah do. Tapi nang kalau nyo ka talua nyo keluarkan. Jangan sampai kurang wak pada ayam. Jadi orang nak membaca-baca keburukan orang lain, orang nak iri pada orang lain, orang nak membuka aib ke orang lain, itu orang nan kurang lo pada ayam. Kalau kurang pada ayam, jadi awak jadinya. Nah, sampaikan nan elok, jangan sampaikan nan busuk. Ayam menyampaikan nan elok, dia sabuk ayam tahu, basuh taluan nan keluar. Ayam dah amuh menyampaikan nan busuk, dia sabuknya tahu, basuh buang air nan keluar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata kare seketik sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.